namhlanje ukhwele kimi ubusa kimi moyo khwele twala kimi ke Hallelujah. I know mhlawumbe ningespedi angazwakali kodwa sikhuluma ngomoya engcwele kule ndawo. Hallelujah. Sizohlabela leyespedi sisukuma thina sonke ebese inceke yenkosi iza ngaphambili. Hallelujah. Thathe khima yakawena uthwale Guitar, we saw, Dante Kima, Dante Kima, entambama sanibonani baselwa. Dumelang
mantsibuya bazalwane. Entambama sanibonani bathandekayo. Dumelang mayena. Hallelujah. Entambama ngibingelela umfundisi uMlophe egameni likaJesu. Dumedisa moruti Molope ka lebitso la Jesu. Nomama uMlophe egameni likaJesu. Le mme ka lebitso la Jesu. Ikomiti yonke yebandla bazalwane egameni likaJesu. Le komiti ya kereke ka lebitso la Jesu. Siyambonga uNkulunkulu. Ngizocela ukuthi umfowethu bese uGolada uzahamba nathi. Hallelujah. Bazalwane, this is another day uNkulunkulu asivusele lona. Sizoshumayela namhlanje egameni likaJesu. Hallelujah. Leti kere ke bolele mantswe a gore Modimo is turning this place around. uNkulunkulu ushintsha le ndawo. This place will never be the same again. Le ndawo ayisoze ifane nasekuqaleni. Through the worship eyenzekile kule ndawo, Ka tumiso e diragetseng tulong e, ibembe ithaba khibidu yonke. e tshwere thabakubedu kaofela. And Moruti, expect more people in this place. Letela batho ba bangata tulong e. Le ndawo izokhala. E tlo tlala tulong e. Nizombona uNkulunkulu. Le tlo mmona Modimo. We serve the living God. Re sebeletsa Modimo ya phelang. Kuzobuya nabantu abayibahamba kule ndawo. Go tlo bua le batho ba tsamaileng tulong e. And mababuya nibamukele bazalwane. Ge ba bua le ba amogeleng. Egameni likaJesu. Ka lebitso la Jesu. uNkulunkulu aliphakamise kakhulu. Modimo a le phahamishe haholo. The support that we are giving to uMoruti Molope, Sapoto e le fang moruti Molope you are going far. le ya gole. Akusilula ukwehla phezulu wehlele phansi. A go bonolo go theoga ko dimo o theogele tlase. Usuke edrobheni uze endaweni efana nale. O tloge toropong o tle fa magaeng. La uNkulunkulu asibusisa khona. Ke mo Modimo a re tlhagololofatsang teng. Ukuthatha uAbrahama ahamba noLot. O nka Abrahama a tsamaya le Lota. uLot abona ithafa lilihle azikhethela lona. Lota a bona naga e le e botse a ikgethela yona. Ukuthi yena uya laphi. Gore yena o ya fale. uAbrahama makabheka uthola indawo ahleli kiyo ayisindawo ethokozisayo. Abrahama ha iphumana o fumana gore tulo eo a dutseng go yona ga se eo a e thabelang. uNkulunkulu wathi yona lenyazekako yona ezokuphakamisa kini. Modimo a re yona e nyatsegang ke yona go go phagamisang ke yona. uNkulunkulu
uNkulunkulu anenze ngomusa. Modimo a le dire ka mohao. Abasibaningi abantu abanjengani. Ga se ba bangata batho ba go tshwana le lona. God is going to take care of you moruti le mama Tumlobe. Modimo o tlo le tlhokomela baruti. Hala dipoleke tsohle la ithekela Thabakhibedu. Phakathi kweendawo zonke nayikhethela iThabakhubedu. Noma umuntu ushaya ku-Google Map ke ya Thabakhibedu, Google Map ayifuna ukukhomba iThabakhibedu. Loro ibetha mo Google ga ibatla go bontsha Thabakhubedu. Kodwa nina naphume Witbank neze Thaba eKhibedu. La tswa Witbank la tla mo Thabeng e Khubedu. Nehla nehlele Thabakhibedu. La theohela Thabakhubedu. uNkulunkulu uzomphakamisa khona Modimo o eThabakhibedu. tlilo le phagamiša gona fa Thabakhubedu. Hallelujah. It is not by mistake that you are the pastor of this church. Ga se ka phoso gore o be moruti wa kereke e. God chose you and appointed you to come and be the pastor of this church. Modimo go kgethile a ba a go buya gore o tle o be moruti wa kereke e. Ngicela babulale ibhesi kancane. uNkulunkulu ukhethile for this place. Modimo o go kgethile moruti. Iyanyazela moruti. Iyanyatsega. But what amazed me ukuthi from Mamelodi until here angihambanga ku-gravel road. Ntho e mmakaditseng ke gore from kwa ke tswang gona go fitlha fa ga ka namela gravel. uNkulunkulu ubeke ngenhloso kimi. Modimo go beile ka morero. And I want to appeal to the members of this church. Ke batla go tlisha boipiletso malokong a kereke. Take care of this men and the women of God. Hlokomelang moruti le moruti. Once you lose these two, Ga le ka latlhegelwa ke ba babedi. you ka se ba kry batho ba go tshwana le bona. Angisuzana bathola bafana nabo. If it was not there, Kube bekungesibo. Modimo nke ba sa legela kereke. uNkulunkulu besuzana khele lebandla. Ngabe ngisahleli ngakuleli abandla. Nkebe lisantsane le dutse ka kwa kerekeng ela ya mathombo. uNkulunkulu appointed them for this place. Modimo o ba kgethile ba kgethela tulo e. Love them, Ba rateng, take care of them. ba hlokomeleng. uNkulunkulu anenze ngomusa. Modimo a le dire ka mohao. Amen. Amen. We are going to read Bazalwane, Re lo bala ba yena Acts chapter number 5, Diketso ditiro chapter 5 verse number 22. Acts chapter number 5. Yona e balega ka tsela e. Itshole o lahle bobi bjo bja gago o rapele Modimo gore mohlomongwe o lebalelwe bomenetša bjo bja pelo ya gago. Acts Baba chapter 5. Bahlanka ge ba fihla kgolegong ba seke ba bahlanka ge ba fihla kgolegong ba seke
Jesus. Bahlapetši ba eme menyako ya re ge re pula ra hwetša go se motho. Kepha izikhonzi ezafika khona azibafumananga etilongweni. Zase zibuyela emuva zabika zathi indlu yeziboshwa sayifumana ivaliwe iqinile impela nabalindi bemi emnyango kepha sesivulile asifumananga muntu ngaphakathi. Kepha izikhonzi ezafika khona azifumananga etilongweni. Zase zibuyela emuva zabika zathi indlu yeziboshwa sayifumana ivaliwe iqinile impela nabalindi bemi emnyango kepha sesivulile asifumananga muntu ngaphakathi. Kepha izikhonzi ezafika khona azifumananga etilongweni zase zibuyela emuva zabika zathi indlu yeziboshwa siyifumana ivaliwe iqinile impela nabalindi bemi emnyango kepha sesivulile asifumananga muntu ngaphakathi. Ebukhoneni bakhe unesabulo igama lakhe lisiphepheza iyazi ukhekiwa. Again. Shanda Mabosita Rimondo Rosea Maka Rosea Ibelita. We give you the praise. We give you the praise, Lord. We give you the praise. We give you the praise. Angela. Ubano ngalinganiswa izwi lakho Baba ibano bonke lesithasi itakusaya nabantu siyabona indawo le esifundekiyo bazalwane Morbalinte. Sicela usize ngama microphone makho baba wayisephezulu nanokuthi ayaphezulu ubulala ibase azosilimaza indawo esifundekiyo. Do you know everybody? Do you know everybody le go yona? Sifunda ngabapostola. Ribala ngabapostoli. Abapostola after se bantu abe uSafira no Anania
Ge se no ba boloka Safira le Anania. baqhuba i-assignment uNkulunkulu uJesu abashiye ngayo. Ba tsweletsa pele mosebetsi o Jesu a ba shietseng wona. Ukushumayela ivangeli nokuthandazela abagulayo. Go rera evangeli le go rapella ba fokolang. Ukuthi baphile egameni likaJesu. Gore ba tle ba phele ka leina la Jesu. Kuyenzeka ukuthi uma sebangwabile Ge se no ba boloka go ile go diragala. baqhubeka ngokushumayela izwi likaNkulunkulu. Ba ntse ba tswella pele ba rera evangeli. Kuba nabantu abagulabo abalethwa kibo. Go ba le batho ba kulang ba tliswang go bona. Abanye bebabe izandla. Ba bang ba beiwe matsogo. Abanye babona ukuthi izandla zabo Petro azikwazi ukufinyelela kilaba abanye abagulabo. Ba bang ba bona gore matsogo a bo Peter ha a kgone go fitlhella go ba bang ba ba kulang. Bathola abantu ngemibhede. Ba rwala batho ka mebele. Bababeke endleleni lapha bo Petro bazodlula khona. Ba ba beya tseleng mo bo Petro ba tlo fetang teng. Ukuthi njengesithunzi sika Petro abantu baphiliswe. Gore ka morithi wa Petro batho ba phele. Abantu ngaleso sikhathi bekade baphila. Batho ba ne ba phela ka nako eo. That is why Bazalwane ke ngathi mangifunda le ndawo yambaba. Ke ile ka re ha ke bala temana e yang swara. Lithi izwi likaNkulunkulu ngesithunzi sika Petro. Ka morithi fela wa Petro. Abantu baphila bazalwane. Batho ba ile ba phela. Songasibuza lo mbuzo othi Ke ile ka ipotsa potso e reng isikhathi sabo Petro asisekho. nako ya bo Petro ha e sa leyo. Isikhathi esikiso isikhathi sethu. Nako e re leng ho yona ke nako ya rona. Labantu abamele baphile ngaso. Mo batho ba tshwanetseng gore ba phele. Kodwa ngizohlala kakhulu kuleyo ndawo. Ha ke tlo dula gagolo tulong eo. Uma bo Petro bephilisa abantu. Ge bo Petro ba phedisha batho. Abantu baba nejealous ukuthi abo Petro baphilisa abantu kodwa thina siyahluleka. Batho ba ile ba ba le mona gore bo Petro ba phedisitse batho but bona ba So hlolela. when you read the Bible it will tell you what the priests were so jealous Ho ba le Bible tle go bolela gore ba priests ba ile ba ba le mona. and they decided to put them in jail. Ba decide gore ba ba tseye ba ba kenye ka gare ga tronko. So bababeka ngaphakathi etrongweni. Ba ba kenya ka gare ga tronko. Lithi iBhayibheli kwaba nabantu abagadileko ejele. Ho ba le batho ma security a katileng ko tronko. Ngivumele ngikhulume ngaphakathi kwesihloko sithi Ntumelle ke bolele ka tlase ga setlhogo seo se reng. kepha sesivulile asifumananga muntu ngaphakathi. Ge se re butse ga ra fumana motho ka gare. Sesivulile asitholanga muntu ngaphakathi. Se re butse ga ra thola motho ka gare. Isihloko somlayeza sanamhlanje Ke setlhogo sa molaetsa ka Jeko. sikadinga kodwa sesivulile. Ge se re butse Sathi masingene ra re ga re kena. sathola kungena muntu. Ra fumana go sena motho. Bathetha amadoda kaNkulunkulu Ba tsere banna ba bodimo. abashumayela Ba ivangeli rerang evangeli. babafaka ngaphakathi Ba ejele. ba kenya ka gare ga tronko. That was the mistake Ke abawenzileko. phoso eo ba e dirileng. So bathi bahleli phakathi kobusuku. Ba re ba dutse bosigo. Lithi izwi Le likaNkulunkulu re lentswe la Modimo. kwafika ingelosi. Ba fitlha lengelo. Abantu balele. Batho ba robetse. Ingelosi yafohla. Lengelo e la putla. Yakabheka ukuthi kune-security. La se shebe gore go na le security. Yakabheka ukuthi kunabobani. La se shebe gore go na le bomana. Yangena ingelosi ingabona. Ya kena lengelo e go sa bone. Yathi maseyifika ngaphakathi. Ya re ge fitlha ka gare. Yathi madoda vukani. Ya re banna o etsogana. So uma ibavusa Ga ntse ba tsosa. ithi gqokani niyoshumayela E re aparang lilorema. lezi ndaba ezimnandi. Ditaba tse monate. Lithi iBhayibheli lami E re Bibele ya ka. amadoda avuka Banna ba ile ba tsoga. ba
maphoso ngabantwana ka bana bakaNkulunkulu ba modimo uJehova bakhethileyo ba modimo a ikgethetseng uJehova bona babizile ba modimo a ba biditseng lithi izwi lenkosi le re lentswe la modimo uma bahleli ga ntse ba dutse abafarisi bafarisei bathumela amadoda ba romela banna ukuthi hambani niyobabisa gore tsamayang le ilo ba bitsa hambani niyobisa ibosho tsamayang le ilo bitsa babisa bagolego abantwana bakaNkulunkulu ba bitsa bebosho bana ba modimo babisa bagolego abakhethiwe ngeyibosho ba bitswa ba kgethilweng gore ke babisa abaqotshwa bagolegwa ngeyibosho ba bitswa ba tlhoditsweng gore ke bagolegwa babisa ngeyibosho waene ba ba bitswa gore ke baba bagolegwa bangaphakathi ejele ka gonne ba ka gare ka kgoro into abamoshilwe yona ntho e ba bofetsweng yona ukuthi abantu bayaphila ke gore batho ba phela kodwa bona bakwazi ukukwenza empa bona ga ba kgone go dira I seo like the statement ke rata taba eo ukuthi amadoda nakafikako gore banna ge ba fitlha bakhuluma la mazwi ba bolela mantswe a bakhuluma la mazwi ba bolela mantswe a bathi sifikile ngaphakathi ba re fitlhile ka gare singenile re tsene ka gare kodwa uma singena ga re kena asitholanga ga muntu ra fumana ope masingena ga re kena sithole iminyango re fumana mejako ivalekile e kwalegile sithola ama-security re fumana ma-security elimnyango a dutse monyako asasi le rona ga re ukuthi tsene kwenzakale gore kanjani go diregile jwang uJehova jehova uyehle o emazulwini ka theoga legodimo abantwana a bakhe theoga le bana ba gage namhlanje a ntambama tshekomantshibuwa ngizomemezela ke tlo go eletsa uJehova gore jehova uyehla o a theoga abantwana a bakhe theoga le bana ba gage abangenzani le ge ba ka dira eng bangazama kanjani le ge ba ka leka jwang kodwa uJehova empa jehova uyehle o a emazulwini theoga magodimo a theogele baneng ba gage a theogele baneng ba gage Ithi ngikutshele e re ke go bolelele namhlanje ebusuku ka jeko mantsibuya ngithi uJehova ke re jehova akahluleki ga a palelwe uwehle ke emazulwini gona theogele godimo Come and rescue us ukuzosindisa go tla re phološa ngoba uyasazi ka gonne wa re tseba ukuthi loya gore yona ungumntwana wakhe ke ngwana waka lithi ibhayibheli lami e re bibele yaka abayobika ge ba ilo bega bathi ye madoda ba re e banna we sithole kuvalekile re fumane go kwalegile bayobuza ama-security ba botsa ma-security bathi nandasazi ba re le rona ga re tsebe into enje ntho e so azange ga sayibona e sanke ra e bona unkulunkulu modimo akabalahla abantwana ga bakhe latlhe bana ba gae unkulunkulu modimo akabalahla ga abantwana latlhe bakhe bana ba gae namhlanje ngizomemezela kajeko ke tlo go eletsa Jehova is your ke re name jehova ke lebitso la gage the mighty warrior ke ke mogaletwe is the beginning and the end ke mathomo le mafelelo abantu bangakulahla batho ba ka go latlha kodwa uJehova empa jehova akabalahla ga latlhe bana ba gae akabalahla ga latlhe bana ba gage kaloku igama lenkosi praise the lord bangakulahla abantu batho ba ka go latlha bakulahlele entweni ba go latlhele ntho kodwa uJehova ba jehova akela kulahla a ka se go latlhe bazalwane ba yena sibonga le isiphambano lemoga sephapano izwi lenkosi lentswe la modimo lithi yehle indoda le re monna o ile a theoga isithunywa sasezulwini morumo wa legodimo wazobakhipha a tlo bantsha wathi nina a re lona you don't belong here ga le bilonge fa namhlanje ntambama ka jeko bosigo rina limonisa rina limonisa sinomlondolozi rina limonisa sinomelusi rina limonisa sinomelusi akirihlokasibe asitastokindo namhlanje ntambama ka jeko mantsibuya ngizomemezela ke tlo go eletsa uthi uma singene enkingeni gore ga re kenya mathateng uJehova jehova uyabazi abantu o tseba ba gae namhlanje ntambama ka jeko mantsibuya uyabazi ga abantu
Isiphambano basalwakhe sahlanganisa noPetro, sabahlanganisa noJesu. uNkulunkulu wabazi ngaso nathi namhlanje ntambama sahlanganiswa noNkulunkulu ngenxa yesiphambano. Uthi I will never leave you nor forsake you. Bazamile babafakethele kodwa uyabakhipha, kodwa uyabakhipha. Uyabona bazalwane, thina sisikhiphe ezintweni kodwa yena uyasikhipha. Wena ungasindiswanga uyalahlekelwa. Lithi iBhayibheli sifikile savula iminyango ebekade ikhiyile kodwa sibatholanga. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyawavala amehlo kuthi bangasiboni, bathi babalalele, bathi laba bantu libafunayo bangaphakathi etempelini bayashumayela nathi kahle kahle. Umkhathi bekade livalile bafuna impilo zethu kuthi singafiki, kodwa uJehova He is the same today, yesterday and forever. Uyasidlulisa la ungadluleki khona. Ubakhiphile wabafaka ethempelini. Namhlanje ntambama ngisomemezela ethabakibito ungafi ungenelekingeni. uJesu ekhona uyabakhipha abantu nongenelekingeni, uyakhipha yena noma bangamvukela bakhulume ngawe bahlebe kodwa yena. The battle is not yours, the battle is mine. Bazalwane asisilweni ukhona osilwelayo. Ukhona osilwelayo, ukhona osilwelayo. His name is Jesus, the resurrection and the life, who was there in the beginning. He is still there living today. Usasindisana namhlanje, asahambi ngokwesaba, asahambi ngokuphuthumela, ngoba we have Jesus. Abahamba noJesu, abahamba noJesu bahamba bakhululekile. Abahamba noJesu ababangu kwesaba, abahamba noJesu baphethe amandla kini. He is the same today, yesterday and forever. His name is Jesus.
bayibone enje. Asante bayibona ntho go tshwana le. Bahlala umhlangano. Bana ba dula ba ba le kopano. Asante sibone nje. Asante bayibona ntho go tshwana le. Security abitse normal. Minyako inotle switshwane. Empaka hana. Batho ha ba yo. But it is over. Angeka phumelela nomshado angeka uthola bagadile ma-security uNkulunkulu avule bakhona avule
ke pelo ya o tlo show off ka bophelo ba gago. no mama wa nkala go tsohlala na social growth Go na le mme o mongwe ile nkopa gore ke tlo dula le yena ko social growth. lo mama bekathunga amajezi O na loga dijeresi. bese sihlala Re be re no dula kodwa kunzima go le boima. bese isikhathi nokudla kungekho. Ka nako dijo di be di seo. I remember one day ngihlala nomunye umvakeli kuleli yakhaya Ke gopola tsatsi le leng ke dula le mo efankgedi o mongwe mo lapeng lona leo. sovakashela abanye abazalwane Re re ilo etela bazalwane ba ngoba bangwe. kunabazalwane abanye abavakashele awubuye ungakadli bayakuzama basizama Ra re ge re ba etetse ba re zama raja. endleleni masibuya Tseleng ga re boa ngaphakathi kwetala ka gare ga seretse sabona i-10 rand ra bona 10 rand. heyi sazojabula Ra itumela ngasithi siyabheka ga re ra lebelela amawutwana namathunjana beku-150 maotwana le malana e be ile 150 sathi namhla sisikorile ka ra je go gona ke ka jeko satopa le ya 10 rand ra topa 10 rand ela moruti e tshwere ke seretse se se sepleke se le re keng seloko Silongo moruti re a bereka tsatsi le ya sasebenza go sena le raba fa ituku e berekile dateng kungana raba sasola ngefatuku ra tshwara pelo ka letsogo re sibe inhliziyo ngesandla kuthi ubaba umathunjana neenyawo nozoyithatha le mali gore ntate o la wa malana le maotwana o tlo inkana tšhelete e yathi popopopo belinoyinti dateng tsatsi leo ne re emetse tse ile tsa pele zama ngesikhathini with that confidence re eme re tshwere sekaftini hey ramufa samnika lo baba ayitseni ayithathe athele athele kofuka lo mhlabulelo gwa mo bedi ra kena ntlong moruti ra bereka ya le mo ra gona gama ra gamolla ya malana ke malana ya pele ya rona ne ise ka mone ne le kopitseng inhliziyo gore dilo tse di botsotse di kopane le maotwana dilo tse di monate uhlangene neinyawo moruti ra fala kuna la sithuma khona go na le mo re tswang teng kuna la sithuma khona go na le mo re tswang teng mntanami kuna la sithuma khona go na le mo re tswang teng ungasiboni isimela o se ka re bona re eme fa nobudakwa buyasazi le botagwa ba mo tseba ya mina hayi mama ubudakwa buyangazi botagwa ba mo tseba kuna la sithuma khona go na le mo re tswang teng leli vangeli kuna la lisithole khona go na le mo efankgedi re fumaneng abantu bejola ivangeli lasithola ngaphakathi efankgedi re fumana ka gare namhlanje singamadoda ka tsheko re ba simile tena yesiphambano ka baka la that is why I can stand firm ngithi noma bangazama abasoze bayithola impilo yabo bengingazi ukuthi mangiza kujesu ngiyasipromota ke be ke sa tsebe gore ge ke tla go jesu ke a dipromote qala ukuthi ngimuhle njani ba makomo botse jwa ayilayeli ga ke bilaele bengingazi ke be ke sa tsebe ngisengimangini ke tlile ke kopakopa ke le marata samfuni sathana se tlhompha kodwa namhlanje empa ka tšhela uthi kosa kimi o re ya tlang go nna angeke ngimlahlile ngapha nka se mo latlhele ka ntle uza ngendlela ongalo o tla ka mogoleng mase ufikile ngendlela ongalo ga se o fitlhile afake ikhathithura kamoya a kenye khathikura ya moya uyibone khona
Bana ba mpengile. Arotse ngwana ke le mkhonela rena o itse. Ya ba kgale. Ese ngwana ke ba re nyaletse. Ke khathi chura ya moya. Ikhathi khulu. Masefikile. Hasifiki. Ushintshe izinto. Kushintsha Ebekade bangabheki. Bawubona masifa. Bayabuya bayabheka. Thoma go Babone kahle. Bawubona habo. Let me say this tonight. Isikhulumelo. It's never too late. Ahona. Jesus is alive. He can turn things around. Jesus is here. He can turn things around. My brother, my sister, my mother is never too late. Unyaolwa Akadira simaka go. Akadira simaka. Akachenja bophelo ba gago. Akachenja bophelo ba gago. Angalethi impilo yentsha Akatlisa bophelo bo bo. uthi sanini ninisindoko niphatheleke mina ngizokuniphuma Nna ke tlo diphomotsa. uthi ngitshele namhlanje ebusuku Ere ke go bolella ka tsheko bosigo. it's never too late. A go lata. Jesus is alive. Jesu wa phela. It's never too late. A go lata. mhlawumbe bayakwazi la ngaphandle Mhlawumbe ba go tseba mo ka ntle. dume kanjani Gore dumme ka eng. bayakwazi la ngaphandle Ba go tseba ka ntle. uthi ngikubrajo Gore kwana brajo. bayakwazi la ngaphandle Ba go tseba mo ka ntle. uthi mawuhamba wena kuyazwakala Gore ga wena o gata go utlwagala. kodwa bazi ukuthi namhlanje mawungena kulo yamnyama Tseba gore ka tsheko ga se o kene ka monyakong. bebekade bangazi ukuthi une-appointment nonkulunkulu Bo sa tsebe o na le appointment le modimo. igama lakho lingaguquka Lebitso la hao le ka lingaguquka ka change. akunikeze igama elishi A go fe leina le letšha. ubizwe ukuthi ungumntwana O kankulunkulu bitswe gore ngwana wa morena. bathi singenile mfundisi Ba re kene. kodwa masesifikile Ha se re fitlhile. sithole la madoda amane Re fumane banna ba le and basedi. into esimangazayo Ntho e re makatsang. ayikho into ephuluweyo A gona ntho e robilweng. kodwa baphumile Empa ba tswile. sikhulume lama E re ke bolela mantswe ana. abameleni naleli bandla Ba emelaneng le kereke e. bayobona impumelelo yaleli bandla Ba ilo bona success ya kereke e. ukusuka namhlanje Go tloga ka tsheko. ebebatheleli abandla ngeke laphumelela Bao bana ba re kereke e ka se tswelele. they celebrated Ba celebrate. kodwa namhlanje ngiyakhuluma Empa ka tsheko ke a bolela. bayomangala Ba ilo makala. babona izinto zenze Ba bona dintho di diragala. babona unkulunkulu Ba bona modimo a theoga. ethabakhibile ubhaptizi Mo thabakhibidu. basale babuze Ba botsishe. ukuthi kwenzakale kanjani Gore go diragetse jwang. unkulunkulu Modimo ungaphezu kwezinto zonke o ka godimo ga dintho tsotlhe. no weapon formed against the church A gona sebetsa seo se diretsweng wena. that shall prosper Seo se tlo tswelela. in the name of Ka Jesus. lebitso la No Jesu. weapon formed against the A church gona sebetsa that shall prosper. I say in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Ka lebitso la Jesu. Kunezinto abasikhulumile ngawo. Go na dintho tseo ba di boletseng. Bathi awusoze waphumelela. O ka se atlege. Kodwa namhlanje ebusuku Empa ka tsheko bosigo. ngegama likaJesu. Ka lebitso la Jesu. Ngegama likaJesu. Ka lebitso la Ngegama Jesu. likaJesu.
I reverse all the curses. Ke busetsa dithogatso tsa I ho fela reverse them in the name of Jesus. Ke di busetsa morao ka lebitso None la shall tempt Jesu. you. Ka lebitso la Jesu. I reverse. Ka lebitso la I Jesu. reverse. Ke di busetsa morao. I reverse. I reverse. Busetsa morao. I reverse. Busetsa In the morao. name of Jesus. La Jesu. Shalom. Shalom. Kukhona ukuhlula. Usikayitsinyetsa nako Jesu kilo. God singabanqobile Oh Jesus. Hallelujah. Mansindiswa. Hakipoloshwa. Nginasibone ekhaya. Ke wa mafelelo ko hae. Ekhaya bangigezisa.
Ko gae ba ile ba nhlapisha. bangifaka ezangomeni Ba nkenya disangomeng. ukuthi ngiyogeza ngoba ngilasibona Ba ke yo hlapa ka gonne ke ngoba last. mawungasindiswa abantu bazakwenza izinto Go so pholosi batho ba tle go dira dintho. bangenisa bangikhipha Ba nkentsha ba ntsha. bayomsika ngamalenzana Ba ntsha ka mahala. ngithi kanti ngenzeni Ke re khanti ke dirile kanti eng? kuba elasibona umele uzolimala Khanti go ba last bona go tshwantse o uzolimala tlo gobala. uzolinyaza O gobatsiwa. bamfaka iphita Ba bathi That beats. umntwana welasibona ba re ngwana wa mafelelo. kumele agqoke iphita O tshwanetse gore a apare red and white phita eo e and reng I was so handsome for iphita ke be ke le motse too much gore nka apara ntho e. ke gala ngathi ngafaka iphohleneke cheese Ke duma o ka re nka apara bottle. such a handsome young man with a Ke le phita mohlankanyana mo botse ka beats. bengisithanda Ke be ke thata. manje esikolweni Ga ke ya sekolong. ngidlula ke bosesa bagqoka ama-uniform amajimkangana Ke feta bo ausi ba pereng di-uniform tsa sekolo di-gym di-dance. ukuthi laba bantu bazobona ngathi ngiyinyanga ube inyanga sigqoka amaphila Ke tshaba ke re batho ba tlo bona ka re ke ngaka ka gore dingaka ke such a handsome young man with a phita ke le mohlankana mo botse ka dipheta mama. Sure. one day manje sengisindisiwe Byanong setse ke pholositswe ke amogetse Jesu. ngibheka abazalwane Ke sheba ba yena. they don't have pitas Ga bana dipitse ne. ncamo A bana mncamo. kimi with a pita Nna ke nna ka dipheta. opita le bopetrol tla itshwarela ntho ka pita ncamo now I keep le Ka ntsha ntho ena ka e gago. ubuta mathi hey ndohlala mma uzohlala A butwa ka re ngwana mme o tlile go gafa. and wasebantu izinto abazikhuluma kwesinye isikhathi ziyenzeka Dintho tse ba di bolalang ka nako e nngwe di a diragala. kana sinokeng sa pita Ga sena ke ntsha dipheta ka tseo. utlwa ka re ka hlanya na Ka utlwa vele o kare ke a hlaga. Anti ba khulwanele. ka ibusela Ga e buisela. Fear Lord. yazi ukuthi ezinye izinto abantu abazikhulumako Go na le dintho tse ding tse batho ba di bolelang. namuhla siyazi kuphulula ngegama likathixo Re a di bofolola ka jeko ka lebitso la abazikhulumele Jesu. phezu kwakho in the name of Tseo Jesus ba di boletseng godimo ga gago ka lebitso la Jesu. ngidlala ibhola Ke bapale bolo. nasipita phambi kwami Pheta ke eo tse lekeletse. ngiphuma ngaphansi kwesikhiwo kuri batho ba tlo re phikela le ngaka kore tshameka le ngaka ande e ke itshwere bolo le with a pika plani ka ke tshameka tsa selele Ka re ke bapala bolo ka tsatsi le leng. diwene ke itshwere ka teng bolo Ka mokgwa ne ke tshwareng ka teng. wetse ke šiana ka yone Ke shiana ka o yone ke mongwe a jeng. o itshwarelela ka nna O mongwe wathi uzibambezela a nami. gaola phika Watakula lo mncamo lo. ka re o felela gona Ngathi uphelela khona la. ngegama likajesu Yalibiswa la Jesu. till today Usihlala ka Jesu. no longer Peter into bekade bayikhulumile Thwene bayibuletsi. ngami bazalwane Ka nna. azange yasaphumelela Ayizange yadiragala. ngegama likajesu Yalibiswa la Jesu. kunezinto abazikhulumile Kuna dintho tse ba di boletseng. kobekhanye bayadakwa Ka gonne ko gae. na uzoba sidakwa kobekhanye bayasogola na uzosogola namhlanje ebusuku ngegama likajesu we reverse we reverse we reverse nothing is impossible with this God bathi singenile indlu yesiboshwa sayifumana ivaliwe rakerea menyako e tswaletswe bathi iqinile impela ba re menyako e tiile ka nnete nabalindi bemi emnyango le ma-security ba eme monyango kepha sesivulile
Empa after opening, sisebenzise ikey yasilogulu re berekise key ya re khulle. asifumana ka muntu ngapha Ga ra fumana motho ka hare. Sure. there is God in heaven Go na le Modimo magodimong. othi masilenga Wa reng ha re robetse? athumela amangelosi A romele mangelo. azosinakekela A tlo re hlokomela. there is God in heaven. Go na le Modimo legodimong. He is the same God E santsane le yena Modimo o. even tonight Le ka tjeko bosigo. angayisizi A ka thusha bophelo ba gago. kunezinto ezibophile empilweni yakho Go na le dintho tse bofileng bophelong ba gago. kodwa namhlanje ebusuku angazibophulula Empa a ka bofolola ka tjeko bosigo. we prayed for this revival Re rapelletse tshoseletso e. my brother don't deny this opportunity O ska fetwa ke don't deny opportunity. yourself this opportunity O ska itima monyetla o. God is watching you Modimo go shebile. oh amen Praise the Lord. amen namhlanje ebusuku angayisizi A ka thusha bophelo ba gago ka tjeko. sivala amehlo ethu Re kwalela mahlo a rona namhlanje ebusuku ka tjeko bosigo. asivala amehlo ethu sikimisa amakhanda ethu Ha re tswalle mahlo a rona. we are in the presence of the Lord Se se khoneng bakhe. we amanda libesindrethu saya libesatha uyandro osayandro siende libesitha Jesus. namhlanje ebusuku siphambi kobuso bakhe Re pele ga sefatlhego sa don't gago. deny yourself this O opportunity ska itima monyetla o. dalo sathana dlala ngempilo yakho Kgale Satana bapala ka bophelo ba gago. kodwa namhlanje isikhathi sikaNkulunkulu Ka tjeko ke nako ya I Modimo. want to give you this Ke opportunity batla go go fa this opportunity. ukuthi singakuvaleli ngapha Gore re ska go kwalela ka nna. naku Jesu namhlanje ebusuku Ke yo Jesu bosigo. bathi sithe masingena sathola abangeko Ba re ile ra re ha re kena ra fumana ba se. namhlanje ebusuku bathi bazokuthatha bazokuthola ungekho Le ka tjeko bosigo ba tlotla ba re batla go loya ba tlo go fumana o se. bakuthole uqiniwe Ba esandleni o sokuthi fumana o bolokilwe letsogong la ngoba mohau. siyaqinwa noma kungathi Re ya bolokiwa re ya shireletswa le ga ba ka reng. esandleni somusa Letsogong la mohau. wengakuthi ukhona namhlanje ebusuku Ha ile o teng ka tjeko bosigo. uthi mfundisi ngiliswile izwi O re moruti ke utlwile lentswe. nami ngiyamfuna lo Jesu wakho Le nna ke a mmatla Jesu. cela uphakamise isandla sakho Phamisha letsogo la gago. sizothandazana Re tlo rapela le wena. cela uphakamise isandla sakho xa ukhona Phamisha letsogo la gago. God bless you ma Modimo a go tlhonolofatse mama. cela uphakamise isandla sakho Phamishetša letsogo la gago kodimo. God bless you my brother Modimo a go tlhonolofatse abuti wa ka. God bless you God bless you Modimo a go tlhonolofatse. lathatha inhlanhla la ifake Wa emakhayeni tseya matlhatse wa kenya lapeng la geno. wanqoba namhlanje ebusuku Wa fenya ka tjeko bosigo. cela nina niphakamise izandla sakho Lona ba le phamisitseng matsogo. ningabi namahloni Le ska ba le cela dikgala. niphakameni ngeenyawo zenu. Emelelang ka maoto a lona. uyanazi uJesu Jesu wa le uyalibona tseba. namhlanje Jesu wa le nina bona. niphakamisile izandla Lona ba le phamisitseng matsogo. ngegama likaJesu Emelelang ka maoto a ningabi lona. namahloni Le namhlanje ska ba le dikgala. mangakuthi ukhona omunye phakama lapho ukhona Emella mo o leng teng. nangu Jesu namhlanje Jesu ke yo ka tjeko. phakama la ukhona Emella mo o leng teng. unga
ungabi namahlobo yazazi Uska ba le dikgala wa itseba. ungahleki Uska tshega. uthi awusindiswa Wa itseba gore ga wa uthi pholoso. umhlaba umnandi. O nagana gore lefatshe le monate. God bless you, sis. Modimo go tlhogana Ngicela sibasheleni lefatshe. izandla Ba shapele matsogo. ukhona omunye O teng wa mongwana. othi mfundisi ithandaza Wa moruti rapela le nna. namhlanje ebusuku. Ka tšheko bosigo. Ngicela niphakame ngeenyawo zenu. Lona ba le emeletseng ka maoto. Thathani the last step. Nkang stepe sa mafelo. This is the day that the Lord has made. Le ke letsatsi le Modimo a re diretseng This is a lona. special moment. Ke monyetla o special. Nani ngaphakama ngendlela eniphakame ngayo. Ngicela nize ningaphambili. E tlang ka pele bana. Sizonibeka izandla. Engabi namahlobo. Re tlo le beya matsogo. Izani ngaphambili. Le ska tshaba, le ska tshaba. Bakhona abanye Ba baselwana. teng ba bang ba sa Wena lwana. use ngaphambili. Ke kgopela hore o tle ka pele ga o le teng. O ska ba le Iza dikgala. ngaphambili sizothandaza. Woza ngaphambili Uyabuyisa uJesu siyathandazana. namhlanje. Wakubuyisa Jesu. Ungabi namahlobo. Ska ba le He is dikgala. calling you. Wakubuyisa Jesu. Phakama lapho ukhona. Yena mo This is an opportunity. ke monyetla o. Ungavumile lithuba likushiye. God bless you, my friend. Woza ngaphambili. God bless you. Modimo a letlhonolofatse. God bless you, Mama. Modimo a letlhonolofatse. God bless you, sis. Modimo a go tlhonolofatse. uNkulunkulu is doing something new empilweni zenu. Modimo go na le se se dirang mo maphelong a lona. Bazalwane siyafana ukhona omunye phakama lapho ukhona. Re sokwanele o teng mo mongwe wa mafelelo. Uthi mlope ihlakambili baba. Oh Jesus. Uyamayana. Khona omunye bazalwane. O teng mo mongwe bazalwane. Sesiyafana. Re a tswalela. Ngiyamosafuna. Monyako o santse le butswe. Woza. Woza. Nangena, ngena, ngena, indawo isekhona. Modimo ke a leboga. Modimo ke a leboga. Bolela mantšu a ke a bolela. Modimo ke a leboga. Gore bolela le bja ka bophelo. Mathapameng a letšatši le. Ke kgopela tshwarelo ya melato ya ka ka moka. Ka pelong ya ka ke a dumela gore Kriste Jesu ke Morwa wa Modimo. Modimo phumula leina la ka bukung ya malwetši, bukung ya bohlaki, ka lebaka la gore ke phološitšwe. Ke amogetše Kriste Jesu wa Nazareta go ba morena le mophološi wa ka. Haleluya. Modimo wa rena tate ka lebaka la Kriste Jesu wa Nazareta a šiba bana ba gago Jehova ba kwele lentšu la gago. O bona ka re ga dipelo tša bona, o bona Modimo wa ka lokile le ka re ga malapa a ba tšwang go ona. O bona mebele ya bona, mafokodi a bona. Re a ba lokolla gona bjale ka lebitso le le maatla la Kriste Jesu wa Nazareta. Tšohle tše di ileng tša lahlega maphelong a bona, malapeng a bona, re di bušetša go bona ka lebitso le le maatla la Kriste Jesu wa Nazareta. In Jesus' name we have prayed. Amen. Yemo konsiyo,